Мянга юнзун хорин дурбоне апрель харада нютаке хизар орношин жилышыдей болын, ирдымтыдей эблулхын, бурят монголы ирдымы, дожжы базарывы нержитын егін байгылогдахын юм. Тырны турулыкшыр Матвей Инакенчуч Амагаев хонгагдахын байга. Егівэй зөлгонуд олын. Ехінгіде ажықы барилғы, хукжолгыды, худо ажықыды болын, уэлдбэри тон хырықта ашакты металныды бадырхы малтыжы абықы зөлгатай былы. Ушу хыбыл эдіпхіте яболдық байға. Мәңгі юнзың қошыңғанды, еді негім хағдығың юң.